Bonswar tou bann Morisien. Isi se Dokter Zaid. Mo resevwar plizier bann mesaz lor Messenger, bann personn pe demann mwa ki vedir plasmaferez. Zot inn tann sa dan news. Alor, mo pe konsakre enn video pou explike plasmaferez dan tretman COVID-19. Sa video la, mo'nn fer selman for educational and informational purpose. Plasmaferez. Kouma sa foto la pe demontre, ena trwa pak plasma. Ena group A, ena group B, entre autres. Pou nou konpran plasmaferez, nou bizin konpran ki vedir plasma avan. Alor, plasma se kwa? Kan zot tir disan, disan la, so bann contents, ena globil rouz, globil blan, plaket e plasma. Nou disan, dan nou lekor, li kontenir 55 poursan de plasma, 1 poursan de globil blan e plaket, 44 poursan de globil rouz. Sa prosedir ki apel plasmaferez, plasmaferezis, se pran enn dimoun so disan, met dan enn masinn, nou separ li, so disan avek so plasma, epi nou retourn so bann globil rouz a sa personn la. Plasma. Plasma, ki li kontenir? Dan plasma, nou ena delo, nou ena bann disel, protein, nutrients, entre autres. Aster, kifer nou pe servi plasma? E ki kalite plasma? Kisannla so plasma? Nou pe servi plasma de enn personn ki'nn geri de COVID-19. Kifer nou pe servi sa? Parski sa dimoun la, so plasma ena bann virus neutralizing antibody. Ek nou pe donn sa bann dimoun ki dan leta bien kritik. Kifer nou pe donn sa bann dimoun la? Sa bann dimoun la, zot pa pe kapav prodwir, zot pa pe kapav konbat sa COVID-19 la. Alor, nou pe servi sa plasma de enn personn geri, nou pe donn sa enn lot personn ki bien kritik, e sa inn aport bann rezilta. Taler mo pou explik zot, pou demontre bann prev. Aster ena bann kestion. Dimoun demande, be sa tretman la, ena risk? Nou pe met enn lot dimoun so plasma avek mwa? Eski pou gagn bann rezeksion? Pou gagn bann alerzi, entre autres? Parey kouma enn dimoun resevwar disan pou enn koz, plasma, li osi li parey, mem risk. Sa plasma la, se nou donn pou tretman pou bann personn ki bien kritik, zot leta bien kritik. Nou bizin gete sa benefits la, eski li outweigh the risk? Ek so chance for survival, eski li mie? Ena boukou bann letid ki apre nou pou gete, e ena boukou bann pei ki'nn servi plasmaferez e inn gagn bann bon rezilta. Avan nou koz lor sa, nou koz enn tipe lor bann donor. Kan enn dimoun inn donn so plasma, se li bizin free de COVID-19, li bizin free de HIV, sifilis, ki enn malad sexually transmitted, epatit B e epatit C. Apre nou tret sa plasma la, lerla ki nou kapav donn enn personn ki an nesesite. Mintnan nou gete enn tipe kot inn servi plasmaferez. Lasinn, bannla inn servi boukou plasmaferez ki pe demontre dan Time. Kifer zot inn servi plasmaferez? Parski nou pena okenn vaksin an se moman. E dezieman, Pena okenn bann medikaman pou sa. Alor, plasma, samem pe trouve enn mwayin pli efektif. Mem Lasinn so National Biotech inn demann bann personn donate zot plasma. Dan China's National Health Commission, linn dir koumsa, linn met plasma dan so bann guideline kom tretman. Si nou gete dan US FDA, Food and Drug Administration, nou pou trouve ena bann recommendations for investigational COVID-19 convalescent plasma. Ladan ena enn plas, inn mete ki bann pasian ki elizib. Nou trouve ladan, ena enn ki dir bann pasian ki severe or immediately life-threatening, kouma li pe mank respirasion, so respirasion, so frekans bien for, so satirasion loksizenn dan disan pe diminie, lerla li vinn enn kriter pou donn li. Lot, nou trouve ki bann life-threatening disease ki defined by respiratory failure, septic shock, pasian la rant dan septisemi, e bann organ dysfunction oubien failure. Alor nou trouve plasmapherese kot pe servi. Si nou get enn tipe listwar avan, plasmapherese, nou servi sa tretman la pou viris SARS. Dernie fwa nou ti koz lor la, li osi enn coronavirus sa. Dan H1N1, swine flu, H5N1, bird flu, Ebola. Tou sa bann la, bann malad la, inn montre ki kan inn donn plasmapherese, zot prognosis ti pli favorab. E vwala, se plizoumwin apropo plasmapherese. Mersi.